denen Schießwasser zu Timmerwaren. Ja, mir müssen unser Wasserproblem jetzt irgendwie mal in den Griff kriegen. Frage ist, wo ist da ein Problem? Was ist da euer Problem, Leute? Was haben wir jetzt da? Okay. Weg entfernen, wo war denn das jetzt nochmal? Ja. Gleich. So, glaub ich eh schon, ja, genau. So, dann schauen wir jetzt mal. Was ist jetzt wichtig beim Wasser? Holz haben wir. Haben wir da inzwischen Essen wieder? Oh ja, wir haben da wieder Essen. Okay, das ist schon mal sehr gut. Da haben wir Essen. Und da haben wir auch wieder Essen. Perfekt. Die zwei Sachen haben wir auf alle schon mal anscheinend klären können. Und da können wir jetzt, wie es ausschaut, auch überall bauen. Wir haben endlich den Ding da abgebaut. Wir haben das allweil noch nix gemacht. Ah, jetzt falsch. Deich. Deich. Da, da, da. Wundert's immer noch, dass die keine Schlafprobleme haben. Das versteh ich überhaupt nicht. Wir haben 20 Stunden am Arbeiten. Das check ich einfach nicht. Das ist sau weird irgendwie. Okay. Ja, oh, der Dolka. So, dann einfach ewig obdachlos. So wenig mit Lust. Der Plan war ja sowieso, dass das Housing da oben kommt bei diesem Gebiet. Wohnen. Wieder für ein Chaos, Alter. So, dann kommt da Treppen her. Bam. Und dann tät ich gern auch noch mehr Wöhnen bauen. Ja. Ich verstehe, es gibt so Heisel. Es gibt einfach ein Heisel für einen einzigen. Das check ich überhaupt nicht, warum es das überhaupt gibt. Was? Hä? Warum? Erklärt's mir das doch mal. I don't understand this. Ressourcen. Ist das? Mir tut das echt leid, aber ich muss das da. Ja, es kann natürlich sein, musst. Es kann natürlich sein, aber Single-Wohnung in einer Biberkolonie? Sehr unwahrscheinlich. Sag ich jetzt mal so. Vor allem, das ist ja nicht mal, schau das mal an. Das ist jetzt safe nicht mal, das ist ja nicht mal ein Zimmer, Alter. Da ist ja nicht mal ein Bad da drin. Ist ja gar nix. Oh, das Wasser. Oh. Knappe Geschichte. Da. Da. Zwischen hammer so viel zum Aufstellen. Das is ganz, ganz schwierig. Dürre hat begonnen. Ein Chor, oder? Wo lauft das da zurück aus? Wieso lauft das da die ganze Zeit hin und her jetzt? Versteh ich jetzt net so ganz. Okay. So, jetzt erstmal der Wohnblock hiebaut. Okay. Dann schauen wir mal weiter. Ah, da kann man vielleicht Brio hersetzen. Brio hersetzen war vielleicht ein Ding. Wird das vielleicht als erstes gemacht? Aha, da schau her. Wird als erstes gemacht. Okidoki. Wie schaut's jetzt so rum im Essen aus? Immer noch gut, ja. Da hinten? Auch noch gut. Ich glaub, das haben wir jetzt wieder so einigermaßen im Griff. Wie schaut's da mit Leit aus? Ich find's lustig, wenn man da, haben wir sechs insgesamt, aber da haben wir schon wieder fünf Arbeitsplätze, die wo net belegt haben. Und ich weiß halt net mal was. Das is ja das Nächste. Ich weiß einfach net mal, wo da kein Arbeitsplatz belegt is. Da zwei. Ich krieg mal halt mal fünf. Da sind die, oder? Ah, da hinten. Na, da hinten haben wir. Da hinten in dem anderen haben wir auch noch. Das hab ich schon wieder ganz übersehen. Die haben wir ja auch noch. Oh, servus, ich muss da mal an den Teich bauen. Oh, ich komm da sonst net her. Aber sonst geht's euch gut, oder? Ich tät da immer noch gern was anzeigen lassen wieder. Das is schon ein bissel nervig irgendwie. So, mal kurz überlegen, ob das da. Oh ja, das lauft dann bis da her voll. Aber lauft das da dann aus? Das is jetzt so eine Frage, gell? Es kann natürlich sein, dass das da dann abläuft. Das wär natürlich net so nice. Müssen wir schauen. Da müssen wir schauen. Weil ich da noch nie das so gemacht hab. Okay. Möchtest mich jetzt verarschen? Hat sie's so dumm oder dät sie's bloß so? Ernsthaft jetzt? Meine Fresse, Alter. Nix kannst so machen. Is doch unglaublich. Hauptsach irgendwie baut. Ihr seid solche Idioten manchmal, hey. Unglaublich. Ach, jetzt is auf einmal bei 1,5 doch was los, oder wie? Ich weiß doch net so ganz, wie das dann vor mir so schnell auch sein kann, oder? Weil's so ein Riesending ist. Okay. Ja, do hammer wenigstens aa noch e bissel am Fahrrad bis do uffa. Des war jetzt net des Problem. Des werre mer eventuell umsetzen. Dass mer sagen, mir bauen des do um. Weil ich hab erst gemeint, bauen mer do voll viel Gears und sonst was, aber na, ich glaub, des wird so net. Ich glaub, dass mir einfach do viel mehr Bewirtschaftungsding brauchen, mehr Essen und so. Obwohl mir jetzt auf einmal wieder sau viel haben, des check ich echt überhaupt net. Jetzt ist uns alles nur ausgegangen und jetzt auf einmal war's scheißegal oder was? Der hat dann wahrscheinlich sogar einfach do mal einen Bezirk einfach nur aufsetzen, dass ich do einen Damm bauen kann. Und dann den nur do so hermachen, dass der do Zeig tut. Nur, dass der do des einmal laufen lässt. Und dann alles mal voll. Alter, des ist mir jetzt erst aufgefallen. Man kann des do. Oh. Dann kann man von do bis do oben einen Damm bauen. Okay, dann müssen mer do wahrscheinlich aa zubauen. Aber des war ja irgendwie krass. Ja, müssen mer uns anschauen. Des ist schon mal die, nix mehr, der ist die ganze Zeit gestanden do. Obwohl es net auf Pause gestanden ist. Ich glaub, ich bin e bissel durch heut schon. Weiß aa net. Okay. Wie schaut's eigentlich jetzt mit dem Wasser aus? Jetzt auf einmal funktioniert's wieder, oder was? Sind das solche Idioten, ne? Geraten. Jetzt einmal bauen. Ich hab gemeint, des mit dem Wasser funktioniert net. Und jetzt auf einmal funktioniert's wieder. Des muss man echt net verstehen. Jetzt sehen mer mal. Des, des, des. Des werden mer jetzt mal priorisieren. Machen die des vielleicht mal als erstes und net immer die ganzen anderen Sachen. Ich hab schon überlegt, ob ich vielleicht des Wasser und so, dass ich die Tanks extra nochmal setz. Und man sagt so, man baut do mal irgendwie so einen Wassertank einer, dass die net so weit laufen müssen. Aber ich weiß es aa net. Du bist mit Schlepper die ganze Zeit unterwegs wahrscheinlich. Aber mir haben eigentlich aa genug, ne? Des ist ja des Nächste. Also, mir haben jetzt schon über 100 dann. Do wundert's mich net, dass mer kein Essen mehr haben. Ich glaub, des probier ich jetzt einmal. Watertank, Watertank. Wo ist der oide gute Watertank hin? Aber man her. Jetzt sind mer erst mit einer die priorisieren. Ne, hab ich doch nix jetzt grad. Ich hab mich dann hergesetzt. Na, ich hab's überlegt, ne? Ja, ne? So, ich bin e bissel durch für heut. Ja. Genau. Hauptsach, des habt's gemacht. Ja, do fällt mir grad auf, mir können ja do aa noch Kartoffeln anpflanzen. Piu. Do is eher schlecht. Ja, da krieg ich einfach kä Bewässerung so her. Aber ich glaab, ich werd einfach da dann so. Ich weiß noch net, das is einfach so weird. Am liebsten tät ich das ganze Erhöhungsding da abreißen. Aber bis mir en Erdbagger und so haben, das dauert einfach noch. Das dauert einfach noch so ewig. Ich bin jetzt mal gespannt, ob das da Ding hat mit Prio. Dass mir da auf mittlere oder niedrigere. Schau, das passt schon wieder. Schon wieder so niedrig. Da sin mir auch schon bei unter der Hälfte gefühlt. 1,5 Tag. So, den ma da e bissel was rein. Ich muss sagen, man merkt schon, das macht einfach mehr Sinn, das da, dass das so machst. Also das mit dem Stausee macht halt in echt schon auch Sinn, aber ich hab das Gefühl, es macht jetzt nicht wirklich fest Sinn mit dem Ding, gell? Ich glaab, das macht ma anders. Das macht ma anders. Das macht einfach gar keinen Sinn so. Gib mir den Weg. Ich mach mal so. Und dann gehen wir wieder auf Gebäude abreißen. Genau. Wenn wir das da wieder. So, jetzt mal so, ich glaab, das war bestimmt cool so, das so auszustauen, aber es macht einfach nicht so viel Sinn. Hat einfach wirklich so, nee. Außerdem können wir da mehr anpflanzen. Okay. Und schon wieder 13 Leit insgesamt, die wo nix zum tun haben. Aber das Wasser gelangt jetzt auf einmal, gell? Das ist brutal. Bin jetzt mal gespannt, ob das auch so funktioniert dann. Dann haben die zum Beispiel alle bloß noch den Weg daher. Aber 30 ist halt schon wenig. Da jetzt mal so. Was für Arbeiter. Oh, das ist gebaut worden, gell? Fällt mir grad auf. Betriebe werden hier nicht akzeptiert, wie oft denn jetzt noch? Haben wir nichts. Immer schön. Dann hab ich da Grillkartoffeln reingestellt. Ja. Irgendwo die Grillkartoffeln lagern. Genau. Weiß grad sonst nicht, was da noch. Planken werden auch woanders gelagert. Dann mal da rein. Ja. Genau. So is es. So, des do nochmal so wa. Do hammer, glaab ich, e Wasserding gehabt, gell? Kenne mer den bitte räumen? Dann kenne mer do widder Karotten abpflanzen. Oh. Des war jetzt fast schwierig geworden. Do ware mer bei 1,5, gell? Do ware mer bei 0. Ware mer maximal unten. Do ware mer bei 1,5, glaab ich. Un do ware mer bei halbert. So, jetzt kummt dann s Wasser glei. S Wasser kummt glei, gell? Fluss sin ja net so viel Baam gewachsen, ne? Weil do immer widder Wasser herin is in dem Ding. Ich hab gemeint, die Baam kennen gar net widder wachsen. Des is ganz witzig. So. Wasser wird wieder aufgefüllt. Eigentlich müsste das passen. Oder wieso passt? Oh ja. Hm? Das hab ich schon gemeint. Oder weil so passt. Un dann fahre mer jetzt nimmer hier hin. Gut, do werden Heiser baut un baut un baut. Wie schaut's aus? Das is immer noch net lar. Was jetzt is do eigentlich? Nix oder was? Holz, wieso? Hä, was is denn irgendwie mit Holz do schon wieder los? Der mal diesen, oder? Das is ganz lustig, die hänn sich o wie Minions. Is das schon mal aufgefallen? Un warum wachsen do jetzt vor allem so wenig Baam? Is aa schon wieder sowas. Apropos Baam. Das erinnert mich jetzt aa wieder an was. Ah, deswegen. Ah, deswegen pflanzt ma andere Baam, weil die mehr Holz geben. Ah. Wir brauchen dreimal so lang wie die. Aber geben das Achtfache. Ach so. Ah, es kann sein, dass ma für alles irgendwie was braucht. Was? Was ich aa net gewusst hab. Dass das do unterschiedliche Mengen an Holz gibt. Na, weil ich nie geschaut hab. Woher denn? Warum soll ich da schauen? Ach so. Is das. Mich wundert schon. Muss ich da direkt noch e anders Gebiet bauen, mal. Was das Holz macht. Das is natürlich jetzt. Das Wasser is do. 5000, das ist die mechanische Wasserpumpe. Do zum Weg umbauen. Wie weit geht das dann? Okay. Starter is okay, rein theoretisch. Dann dät ich mal sagen, mir bauen mal auf alle Fälle irgendwie irgendwas Dammäßiges da nochmal her. So irgendwie was ableiten kann. Aber da bauen wir zwei. Ah, scheiße. Ich kann die ja noch gar net so her. Ich muss ja erst das andere her tun, dass das geht. Und das da her. Und dann brauchen wir Wasser, Rohrschleusen. Ja, drei. Wieder ein Aufwand. Ja, das, aber Holz brauch ich ja momentan überhaupt net so viel, von dem her. Das is eigentlich immer recht gut ausgegangen. Gut, dann werd ich jetzt mal Brio setzen. Da ich da gern irgendwie was herbauen. Das is halt die Frage. Prinzipiell kannt ich da ja einfach zumachen, aber bringt mir eigentlich net wirklich was. Das bringt mir net wirklich was. Mich wundert's immer noch net, dass die keine Schlafprobleme haben, Alter. Es is immer 123 von 123. Es is crazy. Es juckt's einfach überhaupt net. Okay, die bauen das, wir bauen das. Und schauen wir mal, dass wir alles so ein bissel fertig kriegen. Aber 30 Tage is halt auch schon ewig lange Zeit so. Du hast zwar dann vielleicht danach übel viel Holz, aber kann ich jetzt net sagen, ob sich das wirklich rentiert. Ja, dann macht man einfach da so ein Wasserding her, der wo dann da auslauft. Is ja gar net so dumm. Warten, die Holzdinger gleich wieder. Den brauch ich, dass ich da säg. Kann ich net abpinnen, oder? Wahrscheinlich net, wenn ich jetzt so auf was anderes drück, ja. Das is weg. Macht ma einfach. Okay. Macht ma einfach anders. So. Weg. Weg, Treppen. Baue ma en Deich noch weiter. Ja, uff alle Fälle do noch en Weg ins Wasser einbauen. Oder nämlich das aa net passieren. Ah ja, do schön. Dann kenne ma do die Deiche do herbauen. Das sogar fast priorisieren. Hey, das Autospeichern, Alter. Das is schon, es is so praktisch, aber is manchmal schon gscheit nervig. Fünf hat noch, glaub ich. War schon gut wieder beim Essen dabei, seh ich grad. Gar net so bad. Ich glaub, dass do wieder Druckers Fail sei wird. Was, ich kannt ja überall mit so Wassertürme arbeiten, aber das is halt so sinnlos gefühlt. Das is wie so, als daatst du einfach Wasser zum Tank tragen, das is halt genauso Schwachsinn manchmal. Do macht's halt e bissel Sinn, weil dann müssen die net so weit rennen, wenn se irgendwie Durscht haben. Aber sonst. Schon e bissel sinnfrei. Frag mich do grad, macht's mehr Sinn, dass es erst fertig is, oder? Was macht dann mehr Sinn jetzt dann? Ich find die Ansicht, aa wenn ich do zum Beispiel durchs Tor, das do is ja einfach die Ansicht, also dermaßen cool. So von der Seite das Wasser und so. Is schon ziemlich nice. Na, haben ma's dann jetzt mal, oder? Möchtest du drei Doktor brauchen? Is die fertig, Hanne? Do kann ich ja bis Minga fahren, Alter. Fahr ich bis Minga und zurück und dann sin die aa noch net fertig. Mit anliegenden Schleusen synchronisieren. Okay. Wahrscheinlich waren se die ganze Zeit schon fertig und ich hab's net realisiert. Das is wieder top. Und die nächste. Mario, bitte ganz auf. Ich Ich hab aus Fehlern gelernt, deswegen mach ich das inzwischen so. Meistens baust du viel und dann fangen sie mit der vordersten an und so, oh, das ist zu weit weg von unserem Ding. Okay. Ja, Leute, so. Er möcht wieder net zum Trinken gehen, dann beschwert er sich, dass er minus 25 Prozent Bewegungsgeschwindigkeit hat. Wieso hat der minus 4? So, drei. Bloß minus 3 haben. Das versteh ich net. Ich versteh's einfach net. Alles noch nicht fertig. Schon noch nicht fertig. Hier kann man einfach überall bauen, das ist so ein Witz. Und ich glaub, dass ich das auch noch weiter ableiten muss. Fällt mir grad mal so auf. Ja, dass das da net dann herlauft. Oh, das sehen wir gleich, wenn's soweit ist. Sehen wir gleich. Dann muss ich aber Speer weiterlaufen lassen. Schee macht's das. Richtig schee macht's das, alle. Ich glaub, da haben wir so einen Tank, ja. Müsst vielleicht nicht mehr so weit laufen. Vielleicht haben wir doch direkt da auch noch einen her. Oder bauen wir noch Dachterrassen her. Weg. Schau mal, wie schauen wir da aus? Da schauen wir sehr gut aus. Ist wieder falsch. Warte mal. Also, das ist ja schon wieder. Es ist, weil der Weg so weit geht, deswegen. Weil der erst vier geht und dann so und dann so. Wenn ich jetzt sag, ich mach so, ist es nicht mehr so tragisch. Weil es dann näher am Distriktzentrum ist. Ding jetzt mal. Da muss man eine Treppe mehr bauen. Okay. Oh, da kann man. Fällt mir mal was ein. Ja. Mal gleich mal so machen. Zwei Dinger herbauen. Kannst vergessen. Alter, Satz ist das bitte jetzt weiter. Mit 1000 Jahren Zeit. Jetzt awwer, ha? Hat sich nimmer beschweren, oder? Genau. So, wie schaut's do jetzt aus? Do, jetzt is fertig. Jetzt kä Lust mehr, do dät mer jetzt und so Ding mache. Des is dann alles. Ja, des is so. Mittel. Des is halt viel eher e Prio, ja. Dass mer alles baue kennen. Weil des is wichtig. Wenn mer des fertig haben, dann kennen mer mol ausprobieren, wie des do is, awwer ich glaab, dass es dann einfach dann so blim macht. So. Oh, ich lauf jetzt durch. Eventuell kennen mer's e bissel steuern, awwer dann müssen mer wahrscheinlich bis owwe baue. Und irgendwann geht halt der Distrikt einfach gar nimmer weiter. Denk mer do, jetzt hammer schon bei Rot. Und irgendwann denkt sich der Dings, oh na, danke. Actually kann mer ja von do en Weg einebaue. Hätt mer oder hätt mer kennen. Des hat wahrscheinlich mehr Sinn gemacht. Hammer e bissel näher dran, glaab ich. Awwer wurscht. Des kriegen mer jetzt so aa. Ach, deswegen haben Beeren wieder jetzt. Ich weiß awwer nimmi mehr warum. So, Baustelle Sepp. Sagt's mir, wo er hat's. Okay. Gut. Wie des weitergeht, sehen mer in der nächsten Folge. Also, awwe, Dieri.